ទុកដាក់អរិយជននៅពេលដែលយើងរកស៊ីធ្លាក់តើយើងគួរតែសិក្សាអំពីស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចនិងការរៀបចំក្រុមហ៊ុនការរកស៊ីខ្លួនឯងឬក៏យើងទៅស្រោចទឹកនៅពេលដែលយើងធ្លាក់តើយើងគួរតែវិភាគជាមួយនឹងគ្រូឯកទេសឬក៏យើងទៅសិក្សាជាមួយទីប្រឹក្សាបំណុលឬក៏ឲ្យឈ្មោះថាគ្រូជោគជ័យអរលោកលោកស្រីបងប្អូនជនរួមជាតិទីស្នេហាថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំមេរៀនមួយដែលបងប្អូនកំពុងតែជួបហើយកំពុងតែប្រើនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នភាពនេះគឺដំណើរការនៃអាជីវកម្មឥតទ្ធិពេលដែលយើងនិយាយមួយម៉ាត់ប៉ុណ្ណឹងយើងហាក់បីដូចជាឆ្ងល់ថាតើមេរៀនអ្វីដែលជាដំណើរការអាជីវកម្មឥតទ្ធិប៉ុន្តែកត្តាសច្ចានាម័តមួយដែលយើងគួរតែយល់ដឹងទាំងអស់គ្នាការរកស៊ីមិនខុសពីការធ្វើសង្គ្រាមចំបាំងនៃការរកស៊ីមិនខុសពីចំបាំងនៃការធ្វើសង្គ្រាមជាជាក់ស្ដែងណាស់ច្បាំង10ដងមិនដែលមានអ្នកណាឈ្នះទាំង10ដងទេតែតែមានចាញ់និងមានឈ្នះពេលដែលចាញ់គេសិក្សាអំពីហេតុអ្វីបានចាញ់គេរៀបផែនការដើម្បីឲ្យឈ្នះម្ដងទៀតការរកស៊ីក៏ដូចគ្នាដែរមានពេលឡើងនិងមានពេលចុះមានពេលឈ្នះហើយនិងមានពេលខាតប៉ុន្តែអ្នករកស៊ីនៅពេលដែលជួបស្ថានភាពទាំងអស់នេះយើងឃើញឧទាហរណ៍ជាច្រើនអ្នកខ្លះរកស៊ីខាតសិក្សាជាមួយនឹងស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចជំនឿក្រុមការងារអាចងើបឡើងបានមកវិញហើយបានរហូតហើយក៏បង្កើតទៅជាបទពិសោធន៍មួយគេថាបាត់ប្រសតចាស់ទុំនៅក្នុងការរកស៊ីមានបងប្អូនមួយចំនួនទៀតនៅពេលដែលចាប់ដើមរកស៊ីពេលដែលធ្លាក់គេហៅថាធ្លាក់ទាំងកំហុកស្ថានភាពដែលប្រឈមលើសពីនោះទៀតគឺទប់ស្ថានភាពនឹងឬក៏អាចឲ្យឈ្មោះថាទុកដាក់អរិយជននឹងឯងគឺដួលទៅទាំងព្រមតែម្ដងជាជាក់ស្ដែងណាស់នៅពេលដែលយើងធ្លាក់តើកន្លែងណាដែលយើងគួរតែសិក្សានិងវិភាគមកដល់ពេលនេះមានការតស៊ូមតិជាច្រើនហើយក៏បង្កើតទៅជាជំនឿអជិបជ្រោនៅពេលដែលយើងរកស៊ីធ្លាក់អ្វីដែលយើងគិតអំពីគឺយុទ្ធសាស្ត្រអស់ហើយបន្ទាប់មកមានការសង្ស័យតើសង្ស័យទៅលើអីរៀបហុងស៊ុយខុសអត់មានគ្រូបាអាចារ្យឬក៏អាចនិយាយថាខ្មោចធ្វើអត់បានស្រោចទឹកឬក៏សពបែបយ៉ាងដែលយើងតាក់តងពីជំនឿរបស់យើងបូករួមទាំងការសែនព្រេងនៅកន្លែងផ្ទាល់អ្នកខ្លះដែលរកដាសង្ស័យគេថាសង្ស័យធ្វើអាហ្នឹងឯងបណ្ដាអញ្ចឹងដូច្នេះយើងចាប់ដើមទៅរកគ្រូទៅរកអីសពបែបយ៉ាងបាទបើគ្រូណាដែលគេចិត្តសទ្ធាទៅគេឲ្យយើងបងតាមសទ្ធាទៅណាអាហ្នឹងគឺយើងអត់សូវផលលំបាករបស់យើងឯងប៉ុន្តែបើគ្រូណាបង្គាប់ឲ្យគេមានតិចនិចមโนគមអ្នកចាក់ចិច្ចចាក់អីណាឲ្យយើងទិញនេះទិញនេះលងកាន់តែខ្លាំងល្អមិនល្អអាស្រ័យទៅលើបងប្អូនវិភាគដោយឡែកមានបងប្អូនមួយចំនួនទៀតនៅពេលដែលគាត់ជួបស្ថានភាពឧទាហរណ៍ថាដូចជាស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នភាពលើសកលគឺយើងជួបនៅទុកកង្វល់ប្រទេសជាតិបោករឿងតាមពិភពលោកទាំងមូលគឺសុខភាព COVID 19សេដ្ឋកិច្ចបានកាត់ពីបាតដៃទៅក្នុងដៃយ៉ាងលឿនរហ័សតែម្ដងប៉ុន្តែដោយឡែកនៅពេលដែលយើងធ្លាក់យើងប្រកាសជាគិតអំពីជំនឿផងហើយនឹងទៅដាល់សួរគេអ្នកចេះដឹងប៉ុន្តែដោយឡែកនៅពេលដែលសួរអ្នកចេះដឹងតើបងប្អូនយល់ទេថាតើទៅសួរនឹងចំណេញក៏ខានខ្ញុំអាចឧទាហរណ៍មួយបងប្អូនឲ្យយល់ហើយបងប្អូនអាចយល់ស៊ីជម្រៅមុននឹងចូលមេរៀនទៀតហើយជាលក្ខណៈប្រូបាមកណិតវិជាឧទាហរណ៍វិញនៅក្នុងផ្ទះខ្ញុំនិយាយពីផ្ទះមកមិនចាំនិយាយពីប្រទេសជាតិទេនៅក្នុងផ្ទះមានមនុស្ស10នាក់ម្នាក់មានលុយ100ដុល្លារពីមុនមិនទាន់សេដ្ឋកិច្ចធ្លាក់ម្នាក់មានលុយ100ដុល្លារចាយ50ចំណាយ50ទៅលើបំណុលហ្នឹងសពបែបយ៉ាងហ្នឹងគឺ50អញ្ចឹងសល់50មានន័យថាម្នាក់សល់50ចាយអស់តា50ទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលសេដ្ឋកិច្ចធ្លាក់ម្នាក់សល់លុយ30ដុល្លារមានន័យថារកលុយ30ដុល្លារប៉ុន្តែការចំណាយខាងដើមគឺ50នៅតែ50ដុល្លារអញ្ចឹងតើធ្វើម៉េចក្នុងចំណោម10នាក់ហ្នឹងគឺគាត់ទៅប្រើវិធីសាស្ត្របែបយ៉ាងដើម្បីបានលុយទៅដោះបំណុល50របស់គាត់អញ្ចឹងប្រកាសជាមានអ្នករកហើយនឹងមានអ្នកណាខាត់បងឬក៏យើងអាចប្រើពាក្យខ្លីមួយត្រីធំស៊ីត្រីតូច
chăng nơi khnông mlong pê đê sthan phiep sêt tkaich kampong ta thlea bæb ni nơi pê đê bong bôn tơ sua khê piang bong bôn kampong ta mien tun bamrong samrap tup ka o si bong bôn nakhnia chot kê vĩnh kê ka đuôi khnia đai pantae kê samdai tha kê chi nẹ chê chăng pê nơ bong bôn nang aich khlai khluon tơ chi thai toch hai kê nang khlai khluon tơ chi thai thom ba sân chi ka nyei khom khos bong bôn som vêch nyei pro bab đai khom nyei mun nô bong bôn os lôk lô srei nei kanya ni kran chi ka chap đam khom nang bọ srai lamat ampi yuttasah nâng vị thị xã đó sai nên không sản được cá nên bây để cá rô xì thề tại dương cua thôi chẳng mạnh bao quát đó nên chăm là nó bong hôn thể riêng mê riêng muối để hai thả cá rô xì nơi xe tất cả thề khi nhóm nâng phải dồn muối muối hay lập ắt đã bấy chi phải giỏi bong hôn đó khi nia tục đó sai nên sản được cá xe tất cả cá rô xì bong hôn đó này hai sầm rạp khi nhóm nhóm tạ tay mê riêng đi muối có chi phải giỏi sầm mà đốt chết nên không phải cho ban tập hiệp nâng là có tập hiệp hay còn trong sự khâm tham bê riêng ấy nên chưa bị giỏi rồi hốt để ai ao tham bê riêng rúa mà được sao lại và chẳng môn đầm bốn lại cứ bom bốn tới qua làm pì tuôn để tí một rồi bỏ rồi bom bốn đó cái này dần trong cái lại nick trong khơi bom bốn khác quạt vô trở lòng tìm mũi cà rô xì lụa đố nâng cà rô xì cực công thôn thiên mà đâu ta cà rô xì lụa đố nâng cực công thôn thiên mà nước khó khăn để biện mạnh chẳng nhầm ai bom bốn mưa ra chả na dầm bòn và nẹ lụa đâu sẵn nẹ lụa đâu cứ quát chỉ nẹ lụa nơi cả lạnh đi bong bóng mưa mùi mùi ở dồn nẹ lụa đâu còn nơi cả lạnh đi cứ quát ăn khoa làm bị ấy chở này bà có ăn khoa bị chở này cứ quát khoa ta nẹ bỏ hải ván bỏ quát năng máu quát chế phí phía tha cả lạnh đi khi nhóm bạc trăm bạch tình giấy thoi khởi thế chẳng quát đăng thải ván năng lo mình lo ấy quát phí phía bộ quát hồ si mới khi chú ấy chẳng quát phí phía ta ta lơ hải ván này quát chưa hải ván máu hay quát bỏ ta áo ấy nẹ tỉnh hứa thà tệ chồn chúng tôi để tiền là bao quát tài năng này, bàn tay đời lai, sự nghiệp này rồi xí cục công thôn thiểm đốc miền này thắc kê chi mà trả chậm nuôi, mà trả chi một cảm, chính kê bà con chỉ cục cơ rồi tới tới đại cụ phùng phía đại cụ chặt tăng đại cụ đầm bón đại cụ ra chỉ là sầm bón thứ của đại cụ phùng san hiệu bài, rồi có cục cơ ông pi operating sọc bài giang bọc kề, chương ra chỉ là sầm bón bọc kề lại nếu cứ đôi cái niệm bàn tay con đã kề lại nếu mỗi cái đã thôn thiên mở tiệt rước HR khó khăn ta lại năng tiền chẳng đồng nó sai là viên nhẹ lụa hay năng mà cha chẩm nuôi cứ khó khăn nhiều nhẹ lụa con tại đó sai thật thơ mách lụa đạnh và tay sẩm nhẹ nhẹ chẩm nuôi cứ đọc sai thôn thiên mở muốn bàn đọc sai lụa đạnh chẳng được chứ nè sẩm nhẹ bong bong để quạt cắt stock rồi có quạt chia đồng nàng chai chai nhẹ rô xì số bong bong đó nữa vô thật luôn anh chỉ nhẹ lụa chẳng tiếng sẩm nú tiếng ca riêng trong khuôn tiếng ca riêng tiếng ca tổ tư quá trời đại trầm ba mà đôi chân này thấy bom phun đừng vô sẩm nú tiếng lái để tẹt tôn là nít cho mà sùa đi vậy hay sẩm nhẹ bom phun đại quạt chỉ nhẹ cũng còn ấy chó đặc non chẩm nuôi trời vô lòng pi vì xa là hiếp nơi ca tổ tư quá trời thông mạnh tên mạnh mẽ sắc xa con thải tha thơm bạch lụi đại lụa đại như vô bàn tay thôn thêm lưới dương đằng miên phim cuồng cớ ở tệ chôn bao dương bắt mong ta tam ca lụa bao dương tim hốt lụa sao tới rô mù là hết là cười ní kron tay chỉ đàm mù là hết đại dương cua tại tù squa môn dương sánh đàm bây dương tù sắc xa tha ta bây đợt thả lẹ ní ta dương hiệp trăm mạch squa luôn ánh squa krom ca nghiêng luôn ánh squa xe tự cách sma nâng squa là vậy được á miên này tha sân khâm thập bà chay nâng việc tạch lăng bản thân tiếp bì cứ dương cua thường à vậy để dương cua thường xâm rắp nè lụa đố nè rô xí nè chùm nuôi nhé cái đòi bà sân chỉ nè lụa đố à vậy để quạt kết cứ miên tầm hôm tối chiêng nè hồ xí thốt thông tịnh đại xa quạt kết bị luôn quát hay là cửa xa quạt bánh khục khoản tại bà sân chỉ nè hồ xí thốt thông cứ quạt kết ẩm bi tầm nuôi quạt trâu HR tiếng ọ chẳng à vậy để quạt kết cứ quạt thở kết ẩm bi tiếp cả sao bọc quạt tầm bồn quạt ọt ai vô à vậy để luôn quạt nắng từ bị phía chỉ mối năng ở vậy để khó hay và chẳng qua thật cực tiêu và sao bác quát tiền ca mơ bác quát tiền ca đạp vị phía bác quát tiền đi tay với thiên đường dưới tầm nẹ tầm nọ tệ chôn bác quát dễ tất sắp bài giáng cứ quát rơi bằng rấn phiếp chá lạt vầy bà bằng rấn phiếp chá lạt vầy bác quát nếu không sẽ thân đặc ca để xây tệ thật bà sân chỉ dừng vay tiêu và sao bác lô này ở thật tiết hay thua ở dương ở chát vầy tiết phan ca và con chỉ chênh mau ọt bán hai phan ca để chênh mau nó cứ chênh trang cầm ráo nó chênh trang và thói chênh trang khổ dân cái này đi rương đại sầm khăn mầm phật bà trong chai từ lứa kẻ tha vị thi ca pi
ហើយមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯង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 មានអារម្ម
depression ហើយមានន័យថាកម្រិតរៀងធ្ងន់ខ្លាំងហើយហើយបើចូលដល់មនាលទៀតមានតែប៉ែតហើយហ្នឹងមានន័យថាយើងសម័យអីក៏ឃើញរូបភាពដែរអង្គុយអង្គុយអង្គុយហ្នឹងមិនស្រួលឃើញរូបភាពឃើញនេះឃើញនោះឃើញខ្មោចឃើញអរុកអរិយបាទការពិតគឺខ្លួនយើងជាអ្នកបណ្ឌិតឲ្យរូបភាពឃើញអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺមានន័យថាកម្រិតខ្លួនអ្នករស់ស៊ីទាំងអស់ជាទូទៅគឺជួបជំងឺផ្លូវចិត្តដោយមើលអត់ឃើញហើយបើសិនជាសមាជិកគ្រួសារអត់ស្វែងយល់ពីជំងឺផ្លូវចិត្តទៀតហើយខ្លួនឯងនឹងអត់ស្គាល់ពីអ្វីហៅថាស្ថានភាពនៃជំងឺផ្លូវចិត្តទៀតមានន័យថាទោះបីជាបានវត្ថុទុបយ៉ាងណាក៏ដោយផែនការអស់ចាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ទុបអត់ជាប់ដែរសិតនៅក្នុងជំនឿបែបនេះស្ថានភាពនៃវិភាកជំងឺបែបគ្រូកសោលបែបនេះមានបងប្អូនមួយចំនួននៅពេលដែលធ្លាក់ខ្លួនគ្រឹបអញ្ចឹងគេហៅថាម៉េចអរិយជនណាខ្មោចធ្វើចម្រៀងទៀះធ្វើសពបែបយ៉ាងគឺនិយាយទៅទាញទៅអ្វីហៅថាអបិយជំនឿបាទមនុស្សយើងគេមិនមែនថាមិនអោយមិនជឿទេអបិយជំនឿគេថាផ្លូវវិជ្ជកំបោះបង់ផ្លូវត្រង់កំដៅហងអាគមសំយោប៉ុន្តែយើងត្រូវវិភាគអ្វីហៅថាស្ថានភាពពិតប្រាកដផងគេអាចឡើងទៅភពព្រះអង្គាបានណាគេអាចធ្វើពិសោធនកម្មគេបញ្ជូនរូបថតទៅបញ្ជូនរូបថតមកគេបញ្ជូនរលកសម្លេងទៅរលកសម្លេងមកដែលឆ្ងាយឆ្ងាយមែនតើគឺគេបង្កើតយន្តអវកាសវិទ្យាសាស្ត្រគេមើលបាតុភូតគេមើលសញ្ញាកាសគេមើលដែនទំនាញគេមើលរយៈចង្ងាយអាកាសធាតុពីផ្កាយមួយទៅផ្កាយមួយគេមាននីតិវិធីមើលច្រើនគេអត់មានតែដេញរងសុយគេអត់តែមានទៅស្រោចទឹកគេអត់មានធ្វើអីចឹងទេបាទអញ្ចឹងការរស់ស៊ីបើសិនតែយើងនិយាយទៅការរស់ស៊ីរបស់យើងនឹងឡើងទៅភពភាំងគេវាភពភាំងគេវានឹងឈប់ធំជាងយើងទៀតអញ្ចឹងបើសិនតែយើងចង់តាំងខ្លួនឯងជាអ្នករស់ស៊ីត្រូវវិភាគអំពីអ្វីហាក់បច្ចុប្បន្នភាពនៃវិទ្យាសាស្ត្រឲ្យបានច្រើនឲ្យបានច្រើនតាក់ទងពីជំនឿមិនបង្ខំប៉ុន្តែកុំឲ្យកាត់មុខបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅចំណុចមួយទៀតគឺយើងត្រូវពង្រឹងចំហគ្រួសាររបស់យើងកន្លែងនេះសំខាន់ណាបាទសំខាន់មែនតើខ្ញុំបើកវងកញ្ចក់មួយឲ្យបងប្អូនទាំងគ្នាបានស្វែងយល់មានមនុស្សមួយចំនួនដែលគាត់ដើរស៊ូគេថាពេលតែអញ្ចឹងគួរធ្វើម៉េចវិធីសាស្ត្រម៉េចឲ្យល្អគ្រប់គ្រងម៉េចឲ្យល្អលក់ដូរម៉េចដាច់គាត់ដើរស៊ូគេឯងខ្ញុំឲ្យបងប្អូនចំណាំមួយសកត់មួយកន្លែងហ្នឹងបានតិចទេចាំទៅដល់ខាងនោះបានខ្ញុំបកស្រាយស៊ីជម្រៅបើសិនជាមាននរណាម្នាក់ហ៊ានដោះស្រាយរឿងរ៉ាវការរស់ស៊ីរបស់បងប្អូនទាំងនេះរឿងរ៉ាវការងារបងប្អូនទាំងនេះដោយបង្កើតជាយន្តការនៅក្នុងស្ថានភាពដោះស្រាយការរស់ស៊ីហ្នឹងមកមានន័យថាអ្នកដោះស្រាយនឹងខុសហើយបរាជ័យហើយហើយបើសិនជាបងប្អូនស្ដាប់ខុសមកយកទៅធ្វើខុសតែបើសិនជាមានអ្នកណាគេឲ្យយោបល់បងប្អូនទាំងនេះពេលដែលចាប់ផ្ដើមដោះស្រាយរស់ស៊ីគេវិភាគអំពីគ្រួសារយើងសិនតើគ្រួសារយើងនឹងល្អអត់តិចអត់ដែលនៅស្របពាក្យខ្មែរមួយគេថាទឹកតិចត្រីកំបាទគឺគេត្រូវចាប់ដើមចងនៃដើមទុនគ្រួសារសិនដើមទុនផ្លូវចិត្តសិនធម្មតានៅពេលដែលយើងគ្រួសារយើងឆ្លោះគ្នាហើយអត់សบายចិត្តជាមួយការរស់ស៊ីជាមួយគ្នាហើយមានន័យថាផែនការស្អីក៏គិតមិនចេញដែរបាទគិតមិនចេញតែគេហៅថាមួម៉ៅកំរោលចូលបាទមោបាំងទៅមកឈុតហ្មងអញ្ចឹងបងប្អូនដល់កន្លែងនេះបងប្អូនខ្ញុំគិតថាបងប្អូនយល់អំពីខ្លួនឯងថាអ្វីហៅថាសក្តីសុខចេញពីក្នុងជាអត្តពលទៅដល់ស្ថានភាពខាងក្រៅឬក៏យើងអាចនិយាយពីថាទឹកតិចត្រីកុំដែលខ្ញុំនិយាយមុនខ្លួនឯងអញ្ចឹងយើងមើលរូបមន្តថាតើយើងគ្រួសារនេះតើយើងគួរធ្វើម៉េចនេះគ្រួសាររបស់យើងអញ្ចឹងបងប្អូនយល់ច្បាស់អញ្ចឹងគ្រួសារនឹងត្រូវវិភាគអំពីសេដ្ឋកិច្ចនៅពេលដែលធ្លាក់ចុះដើម្បីឲ្យមានការព្រមព្រៀងព្រមព្រៀងមួយថាសេដ្ឋកិច្ចធ្លាក់ហើយតើយើងគួរទៅប្រើទុនបែបណាពេលវេលាបែបណាការងារប្រើកម្លាំងបែបណាអញ្ចឹងមានន័យថាគ្រួសាររបស់យើងព្រមព្រៀងជាមួយគ្នាអំពីការទទួលយកសេដ្ឋកិច្ចអញ្ចឹងនៅពេលលទ្ធផលរបស់យើងបានប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏យើងស្ថិតនៅក្នុងជាបុគ្គលម្នាក់ដែលមានកម្លាំងចិត្តបាទកម្លាំងចិត្តជាការពិតណាស់កន្លែងនេះខ្ញុំអាចឲ្យជា concept មួយមនុស្សប្រុសយើងហាក់បីដូចជាតួខាងក្រៅមនុស្សប្រុសស្រីដូចជាតួខាងក្នុងអញ្ចឹងប្តីប្រពន្ធខាងក្រៅខាងក្នុងត្រូវនិយាយទៅគឺដំតសងជាមួយគ្នា modify ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកបើសិនជាបាត់រូបភាពមួយណាហើយអនុម័តថាមួយណាខ្លាំងជាងមួយណាមួយណាអស្ចារ្យជាងមួយណាមានន័យថារឿងបែកបាក់ចេញតាំងពីគ្រួសារមកមិនបាច់ចាំដាក់ផែនការណាណីទេគឺដួលលំទាំងអស់បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងចូលទៅមើលមូលដ្ឋានគ្រឹះ
mua than rô xì chẳng nơi pê để xây tạc cách lẽ dương ở toàn cất thà thơ mách vay lụa đạch như không lỏng pê năng với nhé vì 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 cái bông tỏ sọt này chẳng sẽ hàn đà ca đại sẵn khăn mà phát cứ bông bông ở toàn thở cất thà thơ mách lụa đạch cứ bông bông thở túp ảnh nâng túp ở chuộp sân có mọi bắt bỏng chạm đọc pê xây tạc cách ngư bình tích chạm bông bông đạp hàn ca thơ bình chẳng ta pê để xây tạc cách cả bông tạc lẽ ca rô xì là bỏ chứng chút bài nga cả đời cứ bông bông trời cất ẩm pi ca để xa trọp sân bà để xa trọp đã xa trọp miên này thả mệnh nhóm chai ưu tiêu hò mùi bông bông mùi chìm nuốt nợp để có hồ xì thật lẹ đam tuần có tật lụa tiền có tật lụa làn có lụa trọp sở mặt sọc bài vàng bà có lụa sọc bài vàng đã bấy tự bốc ca hồ xì và thả em tiền có cất tha bà có miên tuần bằng nế có nàng ai cho hồ xì bàn ca hồ xì bà có nàng trụ chảy nè khá thật chay lôi tiền kia tiền và thả em đảm bấy thì tốt cao ở gì chỉ cao phân hạ bom bôn đó không nè mà show bay bay mấy cứ mình không bàn tay bảo ai trâu cứ ở trâu mà dương hồ si thế lẹ với chế hạ tập bộ từ lời rương bay giang tìm mối rương xe tập cảnh tìm bí riệp rương riệp chom thôn thiên mà được rồi bác luôn ấy là ca lụa khổ rương tìm bấy cứ đại khu bị chơi mà dương khu chương trường tế cả là dương trâu tại đại khu bị chơi mà dương khu chương trường chắc bà xin chỉ bom bôn mình bàn xoay cho bây giờ mình tiếp bằng bộ lụa trọc bằng bộ đọc nếu mà xa đằng kia bà mới hai mấy nè lý là bấy cứ sẽ đạch vô sẽ tàn chân ca rô xin ca lý là bấy ngọt khóc nếu bảo má này cứ đặt tuân đi kìa sẽ đạch sẽ tàn chân nơi pê đại sẽ tàn ọt miên mù than cầm đất nâng cô nhu mô cho bà lót sẽ nâng một con chỉ sẽ ngọt bà đạp lời chân ca rô xin bằng bộ đọc này cứ lẹp đời xa cả ta bấy cả ta sẽ được cách cả ta cầm ca nghe là bọc luôn ấy hay đằng ca đây cứ đằng cả ta thì bấy cứ cả ta đây cứ bị chế khả năng chính dừng nhưng bảo dân chợ bom phun lụa trọp tao trọp ai tập bắp bây giờ đang bàn ắt ban tê bảo chế bàn tăng bình toàn đùa lốm mò đủ bàn tăng toàn khá đó chắc đã trọp tới cứ bị chôn bốc đằng ca khá tiết chắc bom phun cầm ai lụa trọp từ xa trọp sẵn bị cha bà ran vô tham bệnh xu ở lịch tu của đa từ lê cầm ai plu chạy tè nhưng bà sân chỉ chương chạy tại lụa trọp sầm bát tè sầm bảy bao dương và trăm tè sầm bảy bao dương à với hai tha sẽ đây sọc chỉ vật có lẽ tôi dương vô nó mà với nhẹ tiệt ạ chả chả còn bàn bắt đầu một đoạn bay ở giường tí muối cà sọc xá tí pi à há tí bay cứ tiết sở bệnh út thì ho thà đôi chìa bụng ở đây là bọc nhóm có thật tuốt cro dạng na cả đói lòng bạ dạng na cả đói rương bay giang quạt su slap đầm bay cồn tí mùi tới rồi hai con nhằm bạch bàn được không một ngày thằng ngày tuốt lòng bạ dạng na cả đói rương tí pì cứ tục tế hai con này mà nói con là na thá đau cầm pri thì rương tí bay ớt ai con là ngôn khai đôi ơ thì thơ mấy ai con màn riêng tu bay chỉ riêng sở là rốt mình bằng lối ឬក៏សាលាឯកជនក្នុងកម្រិតទាបបំផុតត្រូវតែឲ្យរៀនអញ្ចឹងកន្លែងនេះនៅពេលដែលបងប្អូនជួបស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចបងប្អូនត្រូវបែងចែកថាតើក្រុមហ៊ុនការរស់ស៊ីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសំខាន់ជាងគ្រួសារបងប្អូនអត់អញ្ចឹងបងប្អូនប្រកាសជាឲ្យចំណាយខ្លួនឯងកន្លែងនេះបងប្អូនសម្រេចជម្រើសយកផ្លូវដើររបស់ខ្លួនឯងចង់លក់ក៏រឿងលក់ទៅប៉ុន្តែចង់អាចឲ្យកម្រិតមួយឲ្យងាយយល់បើមានផ្ទះពីរបើចង់លក់លក់មួយត្
ះជាក្រុងលក់រហូតដល់ផ្ទះនៅខេត្តលក់រហូតដល់មកជួលផ្ទះនៅភ្នំពេញវិញបងប្អូនដែលស្ដាប់ខ្ញុំដែលរៀនអំពីមេរៀនរ៉ូស៊ីនេះមិនមែនក្មេងទេអញ្ចឹងការវិភាគស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចហើយការឃើញក្នុងសង្គមនេះបងប្អូនក៏ឃើញមិនលើសខ្វះខ្ញុំប្រហែលដែរអូខេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវរក្សាទៀតគឺមិត្តបាទមិត្តភាពមិត្តខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើមេរៀនមួយគឺបងប្អូនអាចទៅឆែកមើលបានដែលខ្ញុំមិនយកពេនទៅបញ្យល់ទេគេឲ្យឈ្មោះថាមិត្តទ្រពនិងមិត្តបំណុលអញ្ចឹងបងប្អូនអាចឆែកមេរៀននោះបានមិត្តទ្រពនិងមិត្តបំណុលប៉ុន្តែដោយឡែកកន្លែងនេះខ្ញុំបន្ថែមខ្លឹមសារមួយទៀតគឺមិត្តដៃគូអាជីវកម្មអញ្ចឹងបងប្អូនគួររក្សាឲ្យបានល្អពាក្យថាមិត្តដៃគូអាជីវកម្មគឺជាមិត្តដែលបោះឲ្យវ៉ាន់ឲ្យឬក៏មិត្តអតិថិជនរបស់យើងដែលកំពុងតែងយើងមួយវិញទៀតដែលយើងភ្លេចចាប់អារម្មណ៍គឺមិត្តអាគីដែលម្ចាស់អាគីគេជួលឲ្យយើងម្ចាស់តូបដែលគេជួលឲ្យយើងម្ចាស់កន្លែងដែលគេជួលឲ្យយើងគេក៏ស្ថិតក្នុងស្ថានភាពមិត្តដែរអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងរស់ស៊ីធ្លាក់អ្វីដែលសំខាន់គឺងាប់ហួសមាត់មាត់របស់យើងត្រូវចេះនិយាយជាមួយគេតាមបែបគ្រូកសលបែបពិធីការគេហៅថាឱនដាក់គ្រាប់
người có bóng bóng đọc này đấy cầm bóng tay mơ nhóm và có chứ khơi biện là sao sao không ai năng biện bỏ rán cho đàn đài nhóm copy mà đưa đổ tay đại chỉ chôn chết ánh ta ăn dập hơi ban bị các bạn dưới sao ta tức đây Robin tức đây Robert Rios cái nhóm ai khám xa bóng bóng mùi nẹ đài này chế nó cứ plơ thì tí mùi bị plơ mà vì ớt chết thì vì ta ăn dập hơi mà các bạn bị ăn vì dễ ở nắng mắt đồng bây ở cái thao viên nó chú chế vì hiện là rộng hiện là cài nà ta vẫn bị ớt chết thì ตีปีอ่ะไว้เดี๋ยวเพลิมมาพอดวิจุนชีดขมายเนี่ยปลายขมายมีนชราอัดแก่เนี่ยซอสขมายมีนมากระโดวิสลาวมีนมากระโดมีนในถ้าขบุญดอมราดอกบอกขมายชราอ่ะนะตายวิอัดแจ้งเยอะเลยพวกให้ได้คือวิ่งเหม็นเนี่ยแจ้งเหม็นวิ่งแค่หาทานเนี่ยหล่ำให้แต่เบาเนี่ยหล่ำพวกนี้แค่หาทานพวกครูเบาบ้องปอนดอกนี่ต่อมาวันที่คือกระไรโรซีบ้องปอนเตยตายแร่ทรายกระไรโรซีไอ้กุ้งอ๋อบานยูสักในขนมเปี๊ยใส่ตะกี้และเก็บปลาเปี๊ยมวยเจเนี่ยนาตรอมบานยูเนี่ยนังจีเนชเนี่ยเนี่ยนาฉับงอบมุนเนี่ยนาฉับดูนมุนเนี่ยนังจีเนจันบองปอนไหลนี่บองปอนเตาจัดซากับไหลโรซีบองปอนอ๋อรัดผิวตรอมไปอ๋อรัดผิวบ่าตรอมไปอ๋อรัดผิวตรอมไปคลังชื่อสตรีดอกบางจึงยังกับตาชเนี่ยประกันจะเจนมาดอยครูไหนเนี่ยยังมีนไม่เหม็นเตยนี่ยี่จมวยมัดได้มาจากกี้เอาไปทุบถอยเอามดอาเตจนเอาไปช่วยเตงเอาสัตว์ในขนมกระไรนี่ขนมไออุติฮอร์มุ่ยไอบอมปอนเคยเจ็บได้ให้บอมปอนไอแต่เมื่อบานเธอเรียนสอดบานกาดามไล่ได้ไปเด็กขนมโรซีปลายเชื้อบ่าขนมตลอดโรซีปลายเชื้อนะไปเด็กปลายไดที่ใบปลายไดที่ใบนั่นคือลุ่ยเท่าเหมือนแตนปันแต่มดคือกี่ช่วยแค่เนี่ยมาจากโต๊ะก็เกอไอไปจีเอาเยอะให้ได้กู้กี่ช่วยติงเนี่ยตุ๊กใบมากระโหลปีอ้อยใบอ้อยได้กี่ช่วยติงเนี่ยกี่ฮาร์ดช่วยแบบว่าเนี่ยมู้ละให้ได้ได้สายยืงมินมัดตรวบมัดโรซีปัดประกอบฉันกี่ช่วยติงเนี่ยกี่หมาอ้อยเนี่ยนั้นขาดคลังเอกี่รวมเนี่ยขาดกลายนี่ได้ขย่อมจ้องไปเจาะแผลบอมบอลดอกเนี่ยติดสมัยปุ่นเนี่ยเรียนจุกใจให้นางเนี่ยโรซีไว้ขมังกี่ฮาร์ดเตอร์เพลิงขมดอกใช่ไหมเปย์คละอ่ำนวดเองแองเทอร์วีโอเอ็นนะยี่ตุ๊กได้เอ็นนะกูแต่ถึงเมื่อเนี่ยนักโอสซานังโกนังโอหลังปิดเนี่ยต้องออกในหนังเรียนเมเรียนมวยที่บานดอยงี้สู้รุ่นบังพอนคือเกย์ช่วยเนี่ยขาดเกย์อัดเมียนเผาตุสได้มวยไทยทอมซีไทยโต้เอวันหายมาเหมือนติงอันอัดติงเกย์อัดเมียนได้เผาฉันเกย์ดังทัดได้ที่ใบนั่นคือหูมีเนี่ยขาดให้ได้ที่มวยได้ที่พี่เกย์ฉันนั่งขลังฉันก็ไหลนี่จังแบบบอลปนต่อในทางมุ่งละให้แต่ไว้มันเนี่ยมวยจำนวนนักโอ้ไซโอหลังปิดไอ้กอดมีนคลั่งให้กอดสไตล์เนี่ยฉลองกัดสมัยสังครีมเดือดจ้าเตียนมีนจุ่มือตั้งโน้ตไปอับมันเรียนสู้ด้วยพวกปัญญาจนหรือปัญญาวอนเนี่ยให้กอดอับมีนตุสได้วัวฮาซับโฮเฮ่แต่ให้แต่ไว้มันกอดหัวซีบ้านแม่ตัวใบสถานกาใบนั้นก็กอดไอ้ตบจวบให้กอดมีนเชียงเหมือนทอมานาเถิดให้กอดอัดเสื้อสมไตใหญ่ใหญ่เฉยเนี่ยลอยซากกอดไว้ชมกูได้ทีมเวิร์กมันจะเพียบบอกว่าเก็บช่วยคืนนี้ไกลหัวซีก็เก็บสะสมคืนนี้ช่วยคืนนี้ยึดโยงคืนนี้ฉันไกลนี่การลุกใบโบราณมวยนี่สหายนะบาสหายนะฉันไกลนี่ชมจังเอาใบพนักกับดึกมองบนดอกนี่กูแต่เรียนสูตรไหลเนี่ยบานชั้นตามการสังเกตมาเชิงให้ยังก็ตามบอลบนไหนเบอร์ฉันนั้นก่อนจะบานโจ้ไหลไหลนี่ครับมวยเทียบคือบอลบนเตยแช่ปลาตุนบ่าปลาตุนในขนมกาโรซีบอลบนดอกนี้ไปได้ท่านับกาเซตเตียบยังไอปลาตุสใดเตียสนะมวยท้ากลมเหาะลดตามสถานพิบกลมปลายปลุลตามการมือเขินจังไกลนี่ก็มาเหาะลดกำลังปิดจังยังดังท่าสถานพิบเซตเทะเลจังลุยได้กูใจช้ำใจลุยได้เหมือนกูใจโซมกลมใจต้นบ่มร่องกูแต่ทะเลม้าใบใจจีบุญจำเนี่ยตอนเรียนโรซี่กอดมินต้นบ่มรองกู้จะโยบายใจเยอะบุญลุยกู้ซะบ่าสมัยป่ะฮะลุยสมัยป่ะเรื่องการเงี้ยลุยสมัยสักสามปีผ่านการจุดซะนั่งลุยตบสถานการใบนั่งบ่มรองติดจังยังกู้เผอต้นบ่เชิงไอ้ประหยัดไหลติดปีโปรต้นบ่เชิงเนี่ยคือยังปลาดำใบรองจำออกกะบ่ารองจำออกกะจับดำสาทไม่บ่ายังปลาต้นเด็กขนมหลงไปสถานการเวียอัดหน่อยพอสมาร์นั้นยื่นโยลุยแต่ดอกเจ้าฉันก็ยื่นไออุติฮอบานท่าแล้วขนมหลงไปโควิดวันสังจิตเจงน้ำก่อเกี่ยวกับปงแต่รอฉันประเทศบอยยื่นหนังไอทูสบายในขนมหลงไปแต่โรตีปีจับน้ำกาลัง
ហើយក៏ចាប់ដើមចិត្តបញ្ចប់ទៅវិញនៅក្នុងដាក់ឃុំ14ថ្ងៃឬក៏3អាទិត្យយើងកន្លែងនេះដែរគេប្រើទុនដើម្បីត្រៀមនៅពេលដែលសេដ្ឋកិច្ចបើកឡើងវិញម្ដងទៀតអញ្ចឹងកន្លែងនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាការពិតណាស់ខ្ញុំស្ទើរតែថាមិនចាំបាច់បញ្យលអត្តន័យឃ្លាឃ្លោកអត្តរុះឲ្យវែងទេសំខាន់ឲ្យតែដាក់មេតិការចំចំមកគឺបងប្អូនអ្នកមើលនេះគឺគាត់យល់លន់គាត់បាទអ្វីដែលខ្ញុំព្យាយាមបញ្យលឲ្យយូរនេះគឺមានន័យថាម៉េចទុកឲ្យបងប្អូនបញ្ញាជនឬជាពិសេសបងប្អូនយុវជនចំនួនក្រោយដែលគាត់អត់មានបទពិសោធន៍អូស៊ីគាត់អាចមើលបាននៅពេលដែលសេដ្ឋកិច្ចធ្លាក់គួរធ្វើម៉េចបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិនទាន់ថាមានមេរៀនមួយណាដែលបង្ហាញថាត្រូវលក់វិញឲ្យដាច់ពេលហ្នឹងទេគឺនិយាយអំពីការទប់ស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចសិនមួយទៀតគឺការកសាងត្រៀមដើម្បីសេដ្ឋកិច្ចថ្មីអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺតកតងពីការកសាងរចនាសម្ព័ន្ធនៃការលក់បើសិនជាយើងសិតក្នុងការគ្រប់គ្រងធនធានមនុស្សឬក៏យើងសិតក្នុងការលក់ដូរគឺយើងគ្រាន់តែនិយាយជាមួយគ្រួសារយើងឯងមានន័យថាយើងត្រូវរៀបចំទុនរងចាំឱកាសហើយត្រូវត្រៀមក្រុមរបស់យើងផងការត្រៀមក្រុមនេះគឺមានមួយគឺការប្រើហ៊ុនកន្លែងនេះបើសិនជាមានឱកាសល្អខ្ញុំនឹងបង្រៀនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីការប្រើហ៊ុនដើម្បីរៀបចំក្រុមថ្មីបុកលក់នឹងស្ថានភាពទី2អញ្ចឹងជាពាក្យមានកន្លែងនេះមួយបាទទីកន្លែងនេះមួយជាពាក្យមានមួយការប្រើហ៊ុនដើម្បីរៀបចំក្រុមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពាក្យគេថាទុកដាក់អរិយជនបងប្អូនទាំងអស់នេះប្រហែលជាធ្លាប់លឺពេលដែលទុកមកដាក់មកជួបអរិយជនមានអីមិនឧទាហរណ៍មួយយ៉ាងខ្លីនៅពេលដែលយើងសេដ្ឋកិច្ចយើងកំពុងតែធ្លាក់យើងដើរទៅសួរគេអ្វីដែលយើងទៅរងគ្រោះដោយសារយើងជួបមនុស្សសម្ដែងមនុស្សយកតណៈខ្ចលមកសម្ដែងគ្រូអត់គ្រូកសលមកបោកយើងថាគ្រូជោគជ័យបាទជំនឿខុសបញ្ចុះសធាខ្លួនឯងរឿងរ៉ាវសពបែបយ៉ាងអញ្ចឹងវាមិនជន់ទៅបន្ថែមទៀតអញ្ចឹងទោះបីជាមានផែនការទប់មិនក៏ដោយយុទ្ធសាស្ត្រមិនក៏ដោយក៏ងាប់ដែរដោយសារតែយើងតក់កហល់ពេកបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងគួរតែប្រយ័ត្នគេបោកនេះបាទគឺទីប្រឹក្សាបំណុលទីប្រឹក្សាបំណុលមិនខ្ញុំអាចឧទាហរណ៍បានឲ្យបងប្អូនជុលមើលសុំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានសមីមានសភៅបងសុំខ្ចីសភៅមួយមើលបាទអញ្ចឹងខ្ចីសភៅបងប្អូនមួយអញ្ចឹងបងប្អូនជួយហុចកាបូបលុយខ្ញុំមួយមកបាទអញ្ចឹងទីប្រឹក្សាបំណុលដោយសារតែមិនឧទាហរណ៍ថានេះជាលុយរបស់យើងទៅអញ្ចឹងយើងងាយយល់អញ្ចឹងនេះជាទីប្រឹក្សាអញ្ចឹងលុយនៅក្រោយខ្នងនេះបាទអញ្ចឹងយើងមើលឃើញតែទីប្រឹក្សាទេប៉ុន្តែទីប្រឹក្សានេះផ្ដល់យោបល់មកឲ្យយើងទី1ចង់បានលុយក្រោយខ្នងយើងហើយទី2គឺដើម្បីឲ្យយើងនេះឲ្យលុយគេឬក៏ចាញ់បោកគេខ្លួនឯងទៅទាំងព្រមតែម្ដងខ្លះនេះខ្ញុំបញ្យលបងប្អូនងាយយល់មែនតើអញ្ចឹងកុំចេះតែជឿលើទីប្រឹក្សាខុសរឿងខុសហេតុខុសតំបន់ពេកយើងមើលមុខខាងមុខសភៅតែខាងសភៅនឹងមានន័យថាការចេះដឹងតែដល់ពេលខាងក្រោយខ្នងបែរជាទៅជាបំណុលវិញបាទបំណុលវិញអញ្ចឹងទីប្រឹក្សាខ្ញុំអាចឲ្យ clue មួយហើយសម្រាប់អ្នកដែលខូចហ្នឹងដែលច្រើនបោកគេហ្នឹងគួរតែធ្វើឲ្យត្រូវវិញអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេចង់ដោះស្រាយវិបត្តិណាមួយក៏ដោយហើយបើបងប្អូនធ្លាប់ជួបតើគេមានដោះស្រាយតាមបែបហ្នឹងអត់ទី1គេសិក្សាអំពីគ្រួសារបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសិនទី2គឺយកផែនការក្រោយ6ខែក្រោយ6ខែក្រោយ6ខែយកទៅវិភាគថាការគ្រប់គ្រងការដឹកនាំរបស់យើងវាមិនបន្ទាប់មកគេដាក់សេដ្ឋកិច្ចខ្ញុំសេអសអ៊ី P ចុះ economic patient ឬក៏ patient of economic មានតែសេដ្ឋកិច្ចបច្ចុប្បន្នភាពអញ្ចឹងគេវិភាគអានេះដើម្បីឲ្យបងប្អូនដឹងថានៅពេលអានេះខ្សែកោងវាធ្លាក់ចុះដល់អានេះហើយបានគេសិក្សាអំពីផែនការទប់ទៅអនាគតទៅ future តែអញ្ចឹងពេលដែលបងប្អូនទៅវិភាគជាមួយទីប្រឹក្សាតើគេមានបានវិភាគសាដល់ហ្នឹងអត់បើគេអត់មានវិភាគសាដល់ហ្នឹងទេមានន័យថាទីប្រឹក្សាហ្នឹងអត់ចេះទេបាទអត់ចេះទេហើយនៅពេលដែលយើងចេះប៉ុណ្ណេះហើយយើងទៅនិយាយជាមួយមនុស្សអត់ចេះអញ្ចឹងតើយើងមិនយករូបមន្តមួយយកមកដោះស្រាយឲ្យខុសហ่ะបាទពេលដែលដោះស្រាយខុសទៅហើយបាទអ្វីគឺទៅទាំងព្រមហ្មងអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយរឿងទីប្រឹក្សាទេខ្ញុំអត់តន់និយាយរឿងបារមីផងខ្ញុំអត់និយាយរឿងជំនឿផងបាទជំនឿយើងធ្វើឲ្យធ្វើទៅឲ្យតែសុខចិត្តតែបលងពេកគួរពិចារណាដែរដល់ត្រាក់ទីប្រឹក្សាវែកញែកនៅខុសហើយសម្មតែទៅសោត plus សោតផ្លុំថប់សោតស្ដោះផ្លុំស្ដោះផ្លុំតើអាចកែស្ថានភាពបានដែរទេបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះបងប្អូនវិភាគខ្លួនឯង
đứa xong vậy thằng đau chẳng thả cung xong vô tay cất phòng chẳng được bây để dương đặt tì bậc xa khóc mầm nó cả láng này ba chả bẹ mầm nó cả là thôn tay thôn tơ muối tiệt à vậy để bong bôn phải dặn luôn dương chỉ là rô xí dương chưa tật cài bà dương chưa tật cài bà dắt luôn ái tư chưa sama chất kia mình ta dương tư chưa sama chất là bọc cái tam bị thí bài nè cứ xa xì kha xà la mỏng bà đốc bà đa nóng trend mỏng bà trend nhầm xe sao trend ông lê mùi tức trend mỏng nơi bê đại dương cũng một lẽ lưu kia bà ca bà đốc bà đa thư vậy lục đạch thư vậy chụp chây bà ôi bà cai ôi lò nhưng dương cái thế ý anh chìm cha chìm núi cua tại thời điểm hay lưu kia vậy tha cầm thì thật xa nó nguyên tổ trở nó sắp tới trên này chìm núi nữa nhưng anh đang bán miên tay cua chìm núi mà thám anh đừng miên tầm nó sai lò lò chẳng à vậy để dương mưa nằm hết dương khơi chẳng ba dương khơi chẳng bàn tay nó pê để dương châu tử bong bong bị chà nè đôi bong bong nó không bắt tôm đi chẳng u thì họ là quát chứ mà cha chầm nuôi mình bu quát cứ chỉ chun đại miên vị bắt xe tất cách chầm nuôi những họ đại xa xe tất cách cứ lẹ chẳng chẳng quát châu tới cứ quát sai clean để phiêu chú cháy sai clean để cài lụa đạch sai clean nâng hải ranh và thâu tiền không chẳng à vậy để quát châu tới cứ quát chia chiếm mà bằng hang à vậy để chia bọc luôn này và bằng hang chỉ bọc luôn này chẳng ưu tiêu tham một cuốn khả năng quạt cầm hồn cò từ đấy khả năng cầm hồn cò từ na sầm tay chiếc là năng xì ở năng bá này chẳng đọc bên khả năng thao ô cho miên vị bát na cầm hồn bọc cho mình che nước à nẹt tôi chạy và đọc bên khả năng kỳ khơi thao ô à năng tôi chạy xì vậy mỗi sân và xì vậy mỗi sân chẳng khả năng chùm nuôi năng á vì anh thở xe từ cách những tê chùm nuôi khi nhóm á thở xe từ cách mỏ lấy trong bồng rít tim xa xoay na ấy na thở cái sầm tay chiến pick lan sắp tập hè mỗi chất ấy sẽ à lan nó chạy lên nghĩa kia nè và hay ăn chiên bánh một số bẹn chiên cả lại phần à lan một số chua kia thế cả miền này nhưng cái tham mục là bón nhưng bắt thở ấy cua tại đâu mục là bón này bà sân chỉ mở bà sân chỉ trọc à đam tuân nắng mở hồ xì mới trong với nhà bây giờ nên tục sân tử đau mòn vì để đau hết vô cho nên mỗi nhóm vô tới đá sẽ từ cách cơm hôn cả nó bình thưa nhỉ cái lấy nó phải giặt bom bom mệt tên á bom bom phải giặt mệt tên luôn ai chia tất cả tranh những ca sẩm tay kế tới chia sẩm mặt cho kia với thở bong lôi ai kế thở châu hôn mới kế thở sọc bài giảng cái lấy nó cứ cái lấy đầy ngọp hổ cái lấy ní môi à thấy nhé ngọp hổ chân ca và đọc và đá năng pi năng còn mình toàn hai chỗ chế đây chỗ chế à nẹt đắc và đọc và đá luôn phù à nẹt đắc và đọc và đá nó vô à vô tật xa say na nghi nghi ở dương nghi vô tim phát bà chọn châu cháy thở châu khắp châu hôn châu say mũi na cái chết từ tiệt mà chốt tiệt cái này ní hấp bong bong thì ở khi này mơ mà anh tên bà sân chia kê châu cháy kê khuyên pê châu khắp chẳng chẳng thề sắp tại nhà sạch lên châu đó một số xí khi này bù điệt chẳng đồng bón đại cầm bông tại xí khi này hai bong bong châu tư mạch đại miên tại bong bong châu tạo cái xí rưu tại xí kê là bong bong chà ná thật bong bong châu mới nè châu tới châu đập bay chè đắng bỏ chọn chè đắng hưởng hổ xí bọn phụ mình tin dập hơi cho mà án hay mình từ xưa sát ra cha nên con chia lại tới miền ấy phải bán chơi bay con mà pê tới con sát tay chia con chia tất cả rồi gọi chia tìm được xa thông thông rồi gọi chia sát ra cha mình đất hàng này để chỉ cam con mình cầm nhanh đó thằng mình bay tất cả mỗi bọn phụ nó để dương chưa mình được score thế đôi từ kia đó bàn tay nó pê để dương chọn chế dương từ điên bị cừu đỏ pê dương ban lọ chia chè rô xí pê là miền bị bắt ở tàu rô cứu tay tay đào pê việt pê cao hôm nay pê để miền bị bắt tay bắt tôi tham bao với anh lên sả lá này phải ra chơi cả bất cứ kiểu này bong bóng đỏ niệm à quay đây dương bà dắt mới tiết cứ ca tình hồn thả lại đi cho anh buồn tình tại sao là bách cái này cái hai tha hôn mà rối phía rối ưu tiêu hó bà hôn mà rối phía hối đầm lấy viết một liên đà là đại cái bằng ca cầm hôn mặc kệ một liên đà là bà dắt là cái hồ gì khác cái bằng bong hôn nắng lang lang pi liên đà là dẫn cái lúa hai xếp rồi chào cái lúa hai xếp rồi đập cái bong bóng châu tại chụp kế bà cái bằng bong hôn cái lúa hai xếp rồi mà liền ca bất cầm hôn mặc kệ mà rối phía rối miên đà mà liền này cái này đi bảo bom bom nó chả bảo bom này chặt xuống trong tam phế bản bản ok còn chương cái này đi cứ smoke smile mình tên tẹt to cá bằng bao hôn hay cru cru thôm đây mà đồng hay cái này đi cái phơi xì chốt thôm thôm à tối có xì à tối à thôm có xì à thôm đây cái này đi cứ tẹt to mình cá bằng bao hôn đừng lộ hồn nơi không cầm hồn đây bây để dương mình bị bắt dương cái ta cầm hồn bao nhiêu là sai lỗ chương dương được tinh hồn cầm kế làm bây tới thưa mọi kỳ chương cái anh bằng bao hôn lại này chẳng cái này nó nó sai đại anh mưa đang bầm bong hôn bầm bong hôn bong bong anh mưa tam trọng sản bát sa bờ phong hay năng đầm lấy trọng sản bát sa bờ phong tiền hạt vé tổng số vé nó bây giờ sẽ cách đá hay anh tiếp thêm màu sẽ thế ta đầm lấy với cho biết mình
chứng khôn nó mình ai bằng bao mà này chứng miền này thà bom bón trời mưa rót tập ba mũi kéo thà ai cả sa rót tập ba mũi trót sập bát sa bờ phuận xây tập cách và mũi tiết cứ bom bón phải giặt chứng khi bom phát cứ ca cắt stop nơi xây tập cách lẽ à vậy để trong cua tại ở bom bón phơi trời mưa chắc bập bề để bom bón hiện nổ xin cho buổi kế ta chắc bập trên stop nơi bay nơi bề nè và chứng bờ sân chỉ ai phơi tập ban là tập phát mưa là tập phát cha sân lụa ở sân chạm cắt stop và hai nẹt lụa đầu nắng bờ sân chỉ luôn ai trong liêng bẩm nó bằng ca trop xôm kết đo ở dụ chỉ vất đại cư xả ca phòng rưu có kết ở bây giờ dụ chỉ vất mà chắc bảo sân luôn ai chọn man lôi bật thay tranh stock thầm mày nên nhầm dưới nẹ mà chắc stock mầm tranh stock thầm mày tại mà chắc bảo dưỡng lụa chả toàn man chắc ngọt mà chắc chưa này rương rô xí bong bóng đỏ khả niên kê ắt bật lợi đào thì bảo sân chỉ bong bóng phương bài mấy ca rô xí bong bóng gọt đào này cứ bong bóng bật lợi đào cứ xả mà chắc bong bóng đỏ khả niên nó sẵn chẳng là tập hoa cái đấy xả mà cam cái đấy cứ đôi khả niên cái này này chẳng khi nhóm xảy mẹ đại khi nhóm trong ao dù bó lực thực chất xảy mà chắc xôm lụa là tập hoa chả chạm cắt sọ xôm gồm cho lôi chanh bị cặp bài phoi phoi phết tam ca kê xảy đáy kê bằng hai cái rưỡi kê giấy cầm một là tập hoa bỏ kê bì bố nóng xe tập cái thái lẹ cứ nở nà có bỏ bạ lôi đây chẳng miên này thà kê trong màn lôi dưới màn kê bảo phán ca bài nó mũi tiết nơi bê để xe tập cái thái lẹ bong bó trời bởi giặt chính kê bằng phát cư mà đục bì bố mà nút đôi trong dễ kháng đám cứ gặp bông tay thần tuyến đọc bây bởi giáo thế đọc bây tập bắp ở vây đẹp luôn ấy gặp bông tay bởi chôm lặng chân thật bởi giác hai à vây đẹp bởi giác nhưng tiết tiết cứ mà nút non tờ bài gì mục bê đẹp lẹ dương tay tờ hồ mất phép đọc bây phạc xì bà phạc xí đọc bây cắt sang đọc bây cắt xì cái đầy tục chân rương tục nước bê đẹp phạc tới sở bãi mà nó bê này bàn tay đọc bê để dương khỏi phạc cứ mau với bỏ miên bành hà xê cái thật lẽ hay dương khu lô thân lại cho thiết ảnh nó tục cho ăn lửa tốc bà sân chi dương phạc sở vâng hai dương nhá màu tia dương miên chùm lô khu xa là bỏ dương ca láng miên này thay dương cho ăn đa nà đọc sai thì mùi chân tục can cho ăn lửa tốc chân bởi dạng hót nở bê để dương rô xí thật lẽ xôm gồm rộp an mất bà mất rư gồm mất bẩm nò mất nôm tại phạc xí mất nôm tại ly là bánh xôm gồm nôm bí bố ả chú dương bê nít mình mến chỉ ả chú đại tiêm tia ca sả bái tiết đi bí bố ả chú bà dương cứ ả chú nơi ca tổ tu có trời tổ tu có trời lưu xe tạc cách bà thế chết phung không bà dương tổ tu xe tạc cách khó tơi tổ lưu xe tạc cách cổ xa nâng ả nạ cốt cổ xa bà dương nâng bốc ở lớp con trai bà dương chống nói tiêm pram trong cài cứ tiện tôn xùm đúa khám nhìn chùm lao mong cả lại ní nhóm khơi bóng bóng tỏ khá nên nợp để chạp đám rô xì hai cò chun bao pra cầm phong tại phương pin mà đang dùng công Facebook tam phải chia bao nhiêu phép tam ca boot page tam ca promote shop bài vàng cứ tiện toàn bị riêng chuột chay hay năng à merin lỗ đại khi ông ao làm sao bao bọn được không merin đi mùi lơ lỗ đi admin cứu chuột chay thì khi ông hiên son là mất admin bị lỗ cả xuống ngọn bạc ca dương chưa ca đắk nông ca cũng cầm bạc tây chiết cứ cả xuống chỉ nhẹ bắt bắt ca nghe cúp cầm shop cầm và ban mê và ban đây cả xuống bờ sân chia cả xuống và cả hàng năm trăm chương tôi qua miền đây tha cả xuống ăn miền tây và cả khủ châu chơi thế và cả thật khủ ai cái tê khủ gần đất khủ rụp khủ kim chi mẹ khủ kimi khủ chi mẹ khủ và chạy cái tê xem xem bà miền nhà bạn miền ở đây và cả bà con ban tay rương khủ châu chơi đi ăn miền tây nhưng ngày nào bôi trong lòng thương bị thiên là bắt tha ăn tận đây khủ châu chơi nước tranh mau bị nè không xa về điểm mạnh chập bẹ mày đang bong bong mối tiệt chồng mùi tiết lơ lộ ni ọt miên mê riêng lộ đại tỉ ọt miên tỉ bà ở miên mê riêng lộ đại men bong bong đó không lơ lộ ni ọt miên á thơ ca tỉ cứ rô xì tặng ọc ni tầm ọng khách luôn thì chú muôn tặng ọc bà ọt miên mê riêng lộ đại tỉ hai rương riêng này na lộ đại bù cài lộ chụp chơi nó có ọt miên xà la na hên bạc ca hàng chăng đài bong bong đọc ọc ni đại khơi xà la đại nó có nó cọp khăn cả xuông hai mình tha cả xuống ở rôm rồi cả xuống càng nghe vị trí chỉ việc bay na cả đời đại quạt bạc ca mê riên hai mục vị trí cầm thì sắc xa mê riên lụa đạch mê riên trụ chơi thế ở đại biên tệ bà quạt bạc ca tại mục vị trí ai cái thế hai năng mục vị trí của rùa sao xây xây miền chắc tao mê riên lụa đạch ai na trụ chơi cao lao nơi cái liên là cái lại nè tam cái lại xa chua và chôm bà à cái lại cái bay cái bọc bọc kia nè hay bảo phụ năng chú chơi men mạch mạnh bao xa la tư hay ta đào chua cả lại kia chăng đói ra phụ năng việc bao gắn ban việc chơi ấy chẳng việc chơi tập bảo lâm chơi chẳng tới đảm bay ở mình lại châu rùm chẳng tới ban luôn ấy thọ đủ thọ đây tất đang đặt luôn ấy nó khăn bọc trà bọc cài ná bọc cài đảm bay xua luôn ấy dễ tới vì tập mọt bài
ngay khỏi hồ xí xây tới vì miền là tệ chuẩn sửa hay luộc là tập hoa sửa hay nè chỗ tới nó sẽ đạp nâng mình khó à phơ tờ mơ à chút à phơ bán uốt à chút bán lôi nè biết ní sầm manh trăng chư tay phải giáo đây sẽ mẹ bông bông đó nên là sẽ mẹ mơ nhóm mình thử cầm miền cầm đất tháng nhóm giấy của sẽ đạp hay của khăn này vì bố ca sẽ đạp nhóm đi nhóm mình bán lôi bông bông nè bán phải giáo bảo khăn cru tại dương thử xua thật cứu quát như dây ở vầy cứ quát như dây còn nằm bay ở dương này mình chân phai ca này khi nóng bạch cho bọn tay phai ca này nè còn mình chọn bán lưới bóng bóng đọc này tay có mình chọn ai bóng bóng đọc này tránh bao khí đẹp mũi tiệt ta bóng bóng cua tại chỗ club sắc xa đây là tì chống kết tha cả lấy ní chống chói hà sập bốc hà sập bảo bóng bóng cho club sắc xa hạ chứng đến anh tên này bác bóng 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 tại lưới khung khung vì chi chi viết bóng bóng đọc này nhưng kết thạc cua tại chỗ hay thì tệ tại bỏ bỏ bốn châu tờ sắc xa tư sử đây nhung lao trong cái tháng có cầm châu cầm châu đai vì vô kê ăn dưới tay ở mấy đại ca rô xí mà đọc quán bỏ bốn này không thật trôn tỏa lệ hay cái đoạn chơi vì bỏ bốn này cứ khi bị dễ đọc bè bỏ bốn tờ rô xí này đọc quán cho mình bỏ bốn ông lưu xây như nhà bỏ bốn này đọc nhé mê rên môn nhé tư khi mình chỉ ẩm phí ca rô xí nữ vì để xây phải thật lẹ nhưng lấy tháng khi ông ngành áo chỉ mù thang cứ đại thật đặt vô tới quay và thay nó cũng hoặc lẹt tí tí cứ bong bóng thử tốt ở chuột cả lấy mấy cái smile này ngược lại bắt lại bảo bong bóng chết này mỗi bên tiết đại trong trong mình chết hàm mê riêng để cả ta sạch chăng là mạng mỗi chúng ta tại cứu hai mình sọc qua khi chúng bạn bị sang kia tỏa bạn ai bị phía tháng đặt mê riêng na ở tầng tay bà sân chỉ thiên tư mê riêng được nó online rưu cậu bằng riêng chỉ xa thì nặng miên lây tha bàn trân tài bằng riêng lẹt cả nặng cung chân tay bạn nọ hãy đứng lúc này mạnh tay chụp chây mình chụp chây tay lúc rút vào thay khỏi à sai từ lớn tìm vào sau bóng bóng đọc nhất đặt lớn kinh giá và chơi như thế bàn tay ở đây để sống khăn một phần lúc bây chỉ chụp sang ca na cái nào không bóng bóng để sang cung xa bóng bóng để bàn lọ mà mình trong ai và đã chơi chuẩn đối hãy cung xa dương vậy bạn chụp như thế tay bảo sân để bóng bóng để xa cung xa bóng bóng ở lọ tiền ăn những cái bom bón xin thay đơn nào, xua mình đơn. Áo lưới dây bom bón tôi luôn chơi chỉ tiếc này hà, khi nào phơi lên lên một tòa tiếc cứ caro xí ba chục bàn là kiếp kiếp tỷ, bà sinh chơi bom bón bên chất sờ lánh, mê lên đi xong bom bón chui chạy người tây, cứ luôn chơi hòa chiến, cướp thang ca, cướp chủng loại, xong một quần.